et kõige see muusika, mille käinud ja klaverid mängivad, siis klaverid klaverid on ilmselt midagi pannud, välja pärast seda mingi asju vead. Ja täna on selline hetk, kus ma päriselt ei panna, selleks moodis on selline asja hirja. Nimelt kunagi otsid igasuguse efekte klaverid. Pandi ideeg sisse, enne kui seda pärk 60 teha saamoodi mündiga kokkutati kuskil. Nüüd on meil kasseti. Ja kogu selle järgmise loo muidugi teeb hästi eriliseks. Nüüd see asi, huvitav kombel, see on Kilo Jaan Rätsa, kes ma täna meie kõrgas on. Maailma esi ettekande sellest teosest. See ei olegi nii värskilt kirjutatud, aga kuidagi on jäänud kaduma. Nii et me leidsime selle täiesti juhuslikult nime järgi, võtsime Elioega ühendust. Käsikiri, mis siis on eriti sisse. Lasime vähemalt teha moodi, nii et see on vähemalt meil endale väga edelikus jõudus, et tuleb. Võite põhjalt!